Ban a hero. Your team is banning. Please pick a hero. Keberanian terukir di dalam jiwaku. Cinta dan harapan adalah dua ciptaan terbaik. Tinju dibalas tinju. Your team is picking. Aku tidak pernah berhenti berjalan. Aku lebih dari sekadar senjata. Aku tahu semua rahasia yang kau sembunyikan di dalam kegelapan. Arus waktu tidak menunggu siapapun. Please pick a hero. Aku adalah wujud balas dendam. Aku melihat banyak sekali The mangsa. enemy is picking. Kamu seharusnya malu karena tidak mempercayai dirimu sendiri.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Hanya aku, dan aku akan memulihkan kejayaan bangsaku dengan kebencian. Kematian membawa keheningan. Tombak takdir tidak mengenal kata ampun. Balas dendam akan jadi milikku. Initiate retreat! Semua kebencianmu, aku akan menanggungnya. Kekuatan kegelapan padang bumi akan melahap dosa-dosamu. Aku akan kekuatan kegelapan. Kekuatan kegelapan. Saksikanlah kehancuranmu sendiri. Kekuatan kegelapan. Menderitalah dan ratapi nasibmu. Initiate retreat! Tebus semua dosa-dosamu. You have been slain. Rakyatku, bangsaku. An enemy has been slain. Kejayaan di masa lalu menanti untuk diulang. The enemy has slain the turtle. Bahkan seekor domba pun tidak segan melukai gembala yang jahat. Initiate retreat! Kebencianmu adalah makanan bagiku. You have been slain. Kebencian ini tidak tergoyahkan. Kejayaan padangku. Kuasa kegelapan. Slain. Double kill. Keheningan abadi menguasai kegelapan. Kegelapan mengubah tubuhku. Kebencian menjadi semangat jiwa. Enyahlah! An enemy has been slain. Enyahlah! Has been slain. An ally has been slain. Amarahku semakin membara. An ally has been slain. Kejayaan padang gurun jauh terlupakan di bawah pasir pisau. The enemy has slain the turtle. Rasakanlah balas dendamku.
tenggelamlah dalam kesunyian. Launch attack! Tombak penghancur. You have slain an enemy! Akhirnya ada keheningan. Kematian membawa keheningan. Kegelapan mengubah tubuhku. Kebencian menjadi semangat. Kekuatan kegelapan. Your team destroyed a turret! Kekuatan kegelapan. Our turret has been destroyed. Initiate retreat! Slain. Ally has Kekuatan kegelapan. You have slain an enemy! Our turret is under attack! Rasakanlah balas dendamku. Cepat! Pertempuran masih berlanjut. Kuasa kegelapan. Ini rakyatku, bangsaku. Initiate retreat! Initiate retreat! Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Kejayaan di masa lalu menanti untuk diulang. Our turret is under attack. The enemy has slain the turtle. Hanya Ally has been slain. dan harus Our aku turret has been yang destroyed. mengakhirinya. Our turret is under attack. Keheningan abadi. Request Kuasa backup. kegelapan. Kekuatan kegelapan. Our turret is under attack. Semua kekuatan kegelapan. Our turret is under attack. Kekuatan kegelapan. Launch attack. Tebus semua dosa-dosa. Initiate retreat. Kami dikorbankan atas nama Ally has been kehormatan slain. bangsa dan ditinggalkan untuk dimangsa oleh An enemy has been kegelapan. Enemy gone. Launch attack. Our turret is under attack. Kebencian ini tidak tergoyahkan. Our turret has been destroyed. Kekuatan kegelapan. Rakyatku, bangsaku. Kejayaan di masa lalu menanti. Launch attack. Semua kebencianmu, The enemy has aku slain Lord. akan menanggungnya. Kegelapan mengubah tubuhku. Kebencian menjadi semangat jiwa. Kekuatan kegelapan. Slain.
under attack. Enemy rampage. Shut down. Kuasa Our kegelapan. turret has been destroyed. You have slain an enemy. Your team destroyed the turret. Aku kekuatan Launch kegelapan. attack. You destroyed a turret. Our Kegelapan. turret is under attack. Initiate retreat. Kejayaan padang gurun jauh terlupakan di bawah pasir hisap. Kekuatan kegelapan. Initiate retreat. Keheningan abadi menguasai kegelapan. You have slain an enemy. Padang gurun akan melarang dosa-dosamu. Killing spree. Initiate retreat. Enemy has been Ini slain. makanan untuk kegelapan. Launch attack. Launch attack. Kematian bawa keheningan. Initiate retreat. Tenggelamlah dalam kesunyian. Launch attack. Initiate retreat. Ally has been slain. Tombak takdir tidak mengenal kata ampun. Kekuatan kegelapan. Kegelapan mengubah tubuhku. An enemy Kebencian has been menjadi slain. semangat jiwaku. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Tombak takdir tidak mengenal kata ampun. Keheningan abadi menguasai kegelapan. Launch attack. Menderitalah Killing dan spree. ratapilah. Hanyahlah. Kebencian adalah makanan. Shut down. Killing spree. Launch attack. Mega kill. An ally has slain Lord. Kebencian ini tidak tergoyahkan. Your team destroyed a turret. Kekuatan kegelapan. Kekuatan kegelapan. Amarahku semakin membara. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat. Bahkan seekor domba pun tidak segan melukai gembala yang jahat. Kematian bawa keheningan. Slain an enemy. Hanyahlah.
Terima kehormatan kekuatan kegelapan. You have slain an enemy. Dengan salahmu, aku jauh di atasmu. Kebencianmu adalah kekuatan kegelapan. Victory!